Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, masih bersama channel kami. Untuk kali ini kita akan berbagi sharing lagi ya. Tentunya masih di seputaran jalak kebu, jalak nias, jalak uren, semua jalak bisa bergabung bersama kami. Untuk kali ini kita akan membahas bagaimana cara menggacorkan biar jalak itu gacor, losdol, itu gimana itu. Ini juga yang menjadi kendala bagi semua pecinta jalak ya. Sebab terkadang kita beli dari pembelinya gacor tapi sampai rumah kita nggak gacor, apalagi yang dari Om Joan tentu belum gacor sepenuhnya. Untuk kali ini kita biar gacor dan segacor losdol, itu kita ada beberapa metode yang harus kita mengerti. Oke, yang pertama, biar gacor usahakan berikan jangkrik sebanyak-banyaknya sampai dia nggak mau. Contoh, berikan dia 10 atau 15 dalam cepok. Itu karena apa? Karena jalak semakin enak makanannya, maka kemungkinan dia akan semakin gacor, cepat gacor dan losdol. Itu kalau nggak jangkrik kita bisa berikan ulat, pokoknya hewan-hewan. Kalau nggak ulat, belalang pun bisa. Itu supaya jalak kita gacor dan bisa los. Itu untuk yang kedua, supaya jalak kita gacor, kita sering mandikan. Karena apa? Sering mandi karena jalak itu paling suka dengan air. Makanya semakin dia sering mandi, maka kemungkinan besar dia akan semakin gacor. Karena apa? Karena mandi untuk membersihkan bulu-bulunya. Karena jalak itu paling suka dengan bulu yang klemis, bulu yang bebas dari kutu. Apalagi kalau sudah kutuan, itu jalak akan selalu garuk-garuk bulunya terus dan tidak fokus pada suaranya. Maka dari itu termasuk salah satu penyebab jalak gak mau bunyi ya, memang itu. Maka dari itu untuk menggacorkan, untuk membebaskan dari kutu ya, kita jalan satu-satunya, tiada lain tiada bukan, memang apa? Mandi. Itu. Assalamualaikum. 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 Itu untuk yang selanjutnya, setelah mandi usahakan kita jemur pada tempat yang panas 3-4 jaman. Itu biar kutu-kutunya blas hilang sandok-doke. Itu biar jalaknya bagus dan kutu-kutunya hilang, bulunya pun akan klemis. Itu karena kalau jalak bulunya klemis, dia akan fokus pada suaranya dan sering bunyi. Itu sekali lagi usahakan penjemuran 3 jam sampai 4 jam ataupun 5 jam. Untuk jalak panas dia sangat tahan karena di habitatnya dia sering suka panas, di atas kerbau panas ya. Itu bareng aku aisan, aku mangkat. Itu untuk selanjutnya, selain penjemuran, kita coba berikan buah. Ini buah yang sering dilalaikan banyak pecinta jalak, padahal buah itu paling inti. Karena apa? Buah itu untuk menetralisir pada makanan-makanan yang sudah dimakan jalak. Karena pada habitatnya jalak itu sebenarnya makanan aslinya memang buah. Apalagi kalau buah pepaya, itu paling sangat disukai. Buah pepaya. Tapi kalau nggak ada buah pepaya ya kita bisa berikan pisang. Itu pisang pun bisa, ataupun selainnya, pisang apapun, yang penting buah. Itu makanya buat pecinta jalak semuanya, jangan sampai lupa, yaitu buah. Karena buah inilah yang akan
menetralisir pada for yang buat bikin dia panas maupun ulat atau apa, untuk menetralisir makanan-makanan jalak. Nah, maka dari itu usahakan berikan buah sebanyak-banyaknya. Kalau bisa memang kates alias pepaya itu sangat bagus untuk jalak. Nah, karena apa? Jalak kalau sudah lihat pepaya nggak akan pernah nolak, walaupun itu dari ombyuan sekalipun. Karena jalak itu di habitatnya memang sangat suka dengan pepaya atau kates itu. Nah, itu. Oke, mungkin itu saja dulu. Kita lanjut lain kali ya. Kita cukup sampai di sini. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bisa ditambahi, diimbui lewat komen panjenengan sedaya. Oke, dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Assalamualaikum. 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 Halo, halo. Halo, halo. Apa nih? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa nih? Terus.